Ayoko! Ay, bahay kubo na. Dali na, bahay kubo. Kumanta ka bahay kubo. Dali na, papadala natin yung mama mo. bilis. Kanta ka na, dali. Kumanta ka na. Dito na. Bahay kubo. Bahay kubo. Iba na lang, iba na lang. Dito na. Hindi yan. Dirat, dagdadag, dadog. Asan ang package mo? Dating. Dating na? Sabihin mo, mama. Di na lumagpas? Iba. Bye, mommy. Mama. Sabihin mo, mama. Baby tonight. Ano sabihin mo? Mama. Ano po? Dati hindi. Baby tonight. Adira. Dugdadug. Dadug. Wala sasabihin kay mama mo? Ha? Ano? Ano sasabihin mo kay mama? Yan po, Please. sabihin mo. Mama, ano yan po? Mama, love you po. Adiyo, mama. Mama, miss you. Miss you. Kiss mo, mama. Okay, lapit. Isa pa. Ingat. Iyat. Baba. Baby tonight. Adira. Dugdadug. Dadug. What is your name nga? What is your name? Baby tonight. Ano what is your name nga eh? Dati bembero. Tapos, nasunong siya. Tita tarang. Tita lang. Tita lang. Ano sabi Ah, pangalan mo? EJ. What is your name? My name? Isto na to. Tapos, abasa isto ni Payong. Okay. Tapos, Ah, pangalan mo? EJ. what is your name? My name? Please na. My name?